Gethin Morgan dwi, myfyriwr yn yr ysgol addysg yn astudio tar uwchradd ar gyfer y pwnc Cymraeg. Wedi graddio yma Mangor llynedd ac wedi bod yn llywydd Imcbyr dros y flwyddyn nesaf. Felly mae wedi bod yn profiad eitha rhyfedd dod nôl i fyd addysg, ond mae wedi bod yn wych cael bod nôl ac anwytho nôl mewn. Mae wedi bod, dwi wedi gwneud criw o ffrindiau arbennig yma, mae yna lot ohono ni yn astudio trwy gyfrwng Gymraeg yma a dyn ni lot o weithgareddau gyda'n gilydd yn ystod y pythefnos gyntaf. Wedyn ar y cwrs wedyn, dyn ni wedi bod yn edrych rhyw dipyn ar theori y myd addysg ac yn edrych yn benodol ar ein pynciau ni mwyn dod i ddeall yn union sut mae cyfleu dysgu i ddisgyblion ar draws Cymru. Ac wedyn wrthnos diwethaf gaethon ni'r profiad o fynd allan i ysgol a bydd hyn yn digwydd yn fwy rheolaidd wedyn wrth i'r wythnosau mynd yn ei blaen. Felly ar y cyfan wedi bod, pythefnos gyntaf wedi bod yn brofiad arbennig o dda. Wedi braf cael ei ffrindiau newydd, ond yn braf cael dysgu mwy am addysg. A dwi'n meddwl bod y pythefnos gyntaf yma wedi bod yn bwysig iawn i osod sylfaeni cadarn ar gyfer y flwyddyn ac ar gyfer fy ngyrfa gobeithio fel athro.